Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Indahnya Kidung Nusantara. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram.
Selain media digital, Renungan Harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Panuturion dinam beribadah di HKBP Rawamangun. Parade diri 15 menit adorang mulai ni ibadah. Parade Bibel, buku ND, doho tata ibadah. Parade HP, manang gadget, asa hohom di nama ibadah. Maribadah di bagasan Habadiaon. Kuria nama ibadah online asa dipilih inganan nalungun jala parpahean na porman. Didohoti sude patonding ni ibadah sahatu nasae. Horas Madinah maribadah hita. Tuhatta nama masu-masu.
Toleh bagas jalan tung mau liutas nama si korkor nasotu pamat sadi holong di rohana binoan di Kristus tu salut manisiai aku ramen sopa aku jolomi mau liate di pasahan rohaki Yesusku jalma puji pujiani sai kami wakna khusus di jolo aku toleh endehon hatu tubuh di Yesus toleh olok pondohon ende nauli rodo ibana sian surga manobos jomana di pardosaoni toleh endehon tak puji-puji Yesus toleh tak samba tak pasangan mangguana toleh endehon tak puji-puji Yesus toleh tak samba tak pasangan mangguana Haleluya amin amin Haleluya amin Oras amang inang. Selamat hari Minggu mah dihita saluhutna. Asa masuk kita tu parminggota martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji Tuhan sian buku ende nomor 587 ayat sada roditolu. Ta endehon las di roha pasangapon Tuhani roha holong na mangojan laho mangendehon
goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Isedona jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isedona jadi jonjong di hajonjongan ni habadionai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, jala pardenggan basa. Rodi saleleng ni leleng na doa sini roham. Moliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami, sian nasai laon, sahat rodi sadarion. Pupuji hami maho, ala nong sahat tuhami, barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan, di lehon ho hatam na badiai. Say asi maroham, urupi mahami, mangulahon nani dokmu. Asa sahat rohanami, jala tarparangehon hami, parange na badia. Say ajari, jala paimbaru marohanami, asalam ias hami, rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, di mingguta sadarion sian patik parjolo, sahat patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhum na dosogod, akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pad badiaon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi mangulaho anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum,
manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ay di na onom ari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Tatopoti madosata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Kami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiaon mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot huar sahihami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naruai. Dang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumonmu hame, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng, tu asini roham na godangi. Mangido nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhut na. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si panguluhami, dohot ala ni goarmu nabadiai, ale Tuhan, say asima roham dihami, halak na dangolon. Amen.
Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon doha tani Jahoba, unang ho mabiar, ay audo siluluhon ho. Nung nga pola hujo guarmo, au na punaho. Kasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mulai hasesaan dosa, disilang di Golgota tunggu madoha diriono, mahalum sunesa ini. Hata ni debata di mingguta sadarion, tajahama marsikat soring, sian epistel Markus 10 ayat 46 sahat 52, ayat parpudi 52, rapa ita manjahasa. Si Bartimeus nama pitung, ayat 46, dungi dibongoti nasi dama huta Jeriko, jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisiana, dohot halak na torop, dang adong na hundul di sisi pinggol ni dalani sahala si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timoeus. Dari bibige ibana, Jesus nasia Nasaret doi hape. Dipuka mama jojohon, o Jesus anak ni si Daud, asi maroham ni daau. Lando mamisang ibana asasip nian, alai lam digo godo manjouhon, ale anak ni si Daud, asi maroham di ahu. Jadi sulon ma Jesus tidak ma, jauh hamu ma ibana, gabe di jauh mana pitungi, didok ma mandok ibana, pos roham, hehe maho, di jauh doho. Jadi hatop ma ibana hehe, laho mandapoton Yesus, laos tading do anggo ulosna. Dipakulingi Jesus ma ibana, aha dipangido roham si bahenoku tuho, jala didok mana pitungi ma itu ibana, guru nami, naing mardiga mangian makaku. Rapak hita, dungi didok Yesus ma tu ibana, laho maho, dipangolu ha porsion midoho, jala mamitor mengida matana, laos diihuton ma Yesus, Jalanan.
ima sahatna atong martua doakan natumangihon hatani debata jalan nauk peopsa. Amin. Tuhan Yesus beri gaudis Roma amar sembatu jolo macai lelenya maju nangkar mahena matu dilului ho ale Tuhana Taha tindakon ma hapor siaotai songon na hina tindakon ni dongata saha porsiaon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tubuhon ni si Maria na gabe-gabian si Anton di porbadia andorang suha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manae tu surgo lahundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin.
Tabegema jolotik ting namasa dihuriata sadarion Minggu 27 Oktober 2024 partangyangan week Rabu 30 Oktober 2024 patupahon partangyangan do onom week dihuriata parjolo week Rawamangun tolu dohot Rawamangun opat dibagas di keluarga Riki Sianipar Inata Nova Esterina Boru Parapat Jalan Tambra 2 nomor Sia Rawamangun Jakarta Timur inganan partangyangan di ruang Lukas Kompleks Huriata 2 Wik Kayu Jati Sunan Giri dibagas ni keluarga Sahat Siregar Inata Boru Marbun Jalan Sunan Bonang nomor 10 sada Rawamangun inganan partangyangan lantai 2 Kompleks Huriata tolu Wik Utan Kayu Manis dibagas ni keluarga BP Huta Barat Haboru Tambunan Jalan Kayu Manis 4 Jakarta Timur inganan partangyangan ruang Timotius Kompleks Huriata opat Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Benihar na 70 Inata Situa Darna Borusia Turi Jalan Haji Mugeni 3 nomor tolu RT Saplonom RW 4 Pisangan Timur onom Wik Pulo Mas Manang Kampung Baru dibagas ni keluarga Nyonya Saud Sito Morang Saurita Boru Silitonga Jalan Mutiara Tolu nomor 5 RT 5 RW 10 Pulau Mas Jakarta Timur onom Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Porman Siregar Boru Huta Barat Nahinan Jalan Pramuka Sari Tolu nomor 10C RT 10 Tolu RW Pitu Rawasari Jakarta Pusat Minggu Reformasi Minggu 3 November 2024 Ima pesta parningotan reformasi pa 507 tahun obartusi tapatupado parmingguon manaringoti pesta reformasi di Garejata jala tapatupado marulaon na badia di sude parmingguon di Huriata padidion na badia obartu ari reformasi 3 November 2024 jala tapatupa do marulaon na badia di sude parmingguon alani i pandidion na badia tu danak tapatupa ma di hari minggu selanjutnya tanggal 10 November 2024 di parmingguon pukul 10 ruas ni Huriata nanaing mabuat danak majalo padidion na badia asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat 8 November 2024 pukul 16.30 di Gereja Jala dibuan ma surat pengantar Sian Sintuawik kartu keluarga Huria dohot akte kelahiran danak bulan diakoni HKBP Rawamangun bulan November 2024 ditotopon Huriata do gabe bulan diakonia HKBP Rawamangun hobar tu program kerja doh anggaran Dewan Diakonia manang seksi diakonia sosial seksi pendidikan seksi kesehatan doh seksi kemasyarakatan torop doa kegiatan pinatupa diakoni di sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun bulan diakoni ditotopon November 2024 jala di sude parmingguon tapatupa do papungudana khusus marhite amplop na pinarade ni Huriata imananaeng patupahon sude program diakoni di tahun 2024 Sudema ruas ni Huriata berpartisipasi pasahaton pelean na dumenggan marhite-hite pasu-pasu naung tajalo siat tuhata amplop di pasahat di pintu Garejata marhite petugas Dewan Diakonia bulan musik HKBP Rawamangun
sian las ni roha ni undang do sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun lahu patupahon bulan musik budaya di HKBP Rawamangun jala minggu sadarioma nuansa etnis Batak dung sidung majahatikting tabereng ma program kegiatan musik selama bulan Oktober marhite video na pinatupa ni seksi musik pembekalan seksi remaja HKBP Rawamangun pinatupa di hari Jumat 1 November 2024 dohot Sabtu 2 November 2024 di Pondok Remaja PGI sude pengurus remaja tahun 2024 1 tahun 2026 wajib hadir di pembekalan remajai. Pesta Gotilon 2024 HKBP Dadap Kosambi Minggu Sadarion 27 Oktober 2024 pukul 10.30 WIB HKBP Dadap Kosambi Resort Kamar Raya patupahon Pesta Gotilon dohot papungudana pembangunan gereja HKBP Dadap Kosambi marhite punguan ina sola gracia dohot do di acara i nani uluhon padita Bernat Pangaribuan MTH parheheon lansia HKBP Rawamangun obartu parheheon lansia HKBP Rawamangun seksi lansia patupahon piga kegiatan jalaboi ma tajaha di harotas tikting na tatiop parheheonama HKBP Rawamangun obartu kegiatan parheheonama HKBP Rawamangun 2024 dohot tema kaum bapak sebagai kepala dan imam di keluarga Efesus 5 ayat 20 tolu panitia parheheon ama mengundang mangotang sude ama asam madohoti parheheoni puncak parheheon ama di Patupa di hari Minggu 10 November 2024 ruas Nataba Jinalo gabe ruas ni huriata Minggu Sadarion gabe ruas Nataba ima keluarga Bernat V Butar-Butar Ernita Sari Boru Pelawi Rabdo Hotolu Hala Ianakon Nasida Rosian Gereja Kristen Layur Rawamangun alamat Jalan Bandeng Taman 17 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu Jongjong Mahamu Udul Mahamu Tuhatama mamasu-masu nasida gabi ruas nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata tikting naeng marbagas tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma Benedikto Atensihite ruas ni HKBP Resort Ciputat anak ni Amata Bonar Fransihite tubuh ni Nata Maria Soni Isabella Boru Tobing dohot Oroanna Fanda Betania Boru Napitupulu ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Ambon Boru ni Amata Firma Haposan Napitupulu tubuh ni Inata Maralina Boru Siahaan pamasu-masuon di hari Sabtu 2 November 2024 pukul sia maringanan di gereja HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara tuhatama mamasu-masu parsare piona sida gabi parsari piona dinggan di tonga-tongata tarlumobu di joloni tuhata ruas namoding di hari Minggu 20 Oktober 2024 nunga jumolo moding sahala ama ni huriata Joni Sinaga umur 68 tahun tinading ni Inata Seri Nuarita Boru Tambunan almarhumah alamat Jalan Kayu Jati 4 nomor 17A RT Sia RW 4 Rawamangun Jakarta Timur Wik Kayu Jati Sunan Giri tuudean hari Rabu 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Rangon
Jakarta Timur. 2. Na di hari Selasa 22 Oktober 2024 nung ngajumolomoding sahala ina Sinta Boruna 70 umur 73 tahun tinading niya mata Answer Tamba Nahinan alamat Jalan Cemara nomor 26 RT 6 RW Pitu Kayu Putih Jakarta Timur Wikpulo Mas Kampung Baru. Tuudian hari Kamis 24 Oktober 2024 di TPU Geraha Sentosa Karawang. Tuhatama mangalehon gugu doho pangalapi pangapulion di keluarga na tinadikon nasida. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama kabarita masa dohot ulaw nakasi patupauta bahen sangap di goarna. Songoni majolo tikting na masa di huriata sadarion mauliate. Raja segala dari gunung lembari samudra segala suku bangsa bersorak-sorak haleluya haleluya indahnya hidup memuji namamu kuat dan lemah kami bersama dalam kasih-Mu satu suara pujian kami takkan terhenti. Kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, puji-Mu Tuhan Raja segala dari gunung lembari samudra segala suku bangsa bersorak-sorak haleluya haleluya indahnya Kidung memuji namamu. Lemah kami bersama dalam kasih-Mu satu suara pujian kami takkan terhenti kidung kami bergema sampai abadi indahnya Kidung Nusantara memuji-Mu Tuhan Raja segala dari gunung lembari samudra segala suku bangsa bersorak menjadi pujian dalam keharmonisan indahnya Kidung Nusantara muji-Mu Tuhan Raja segala dari gunung lembari samudra segala suku bangsa bersorak-sorak haleluya haleluya indahnya Kidung memuji namamu indahnya Kidung Nusantara.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang do dainang hahanggi pinaribok di bagasan guarni tu hatta. Selamat hari Minggu madihita saluna. Di minggu pesta puncak bulan musik di Huriata dipakulingi di Bataro hita marhite-hite buku Job 42 ayat sadaro di onom songonom ma hatana dungi ninna si Job ma mangalusi Jahuba nuaik pea sahuboto tungguru dok mudo luhutna jala dangha suddatan sakap niroham nanggosada isedoibana napaholom tuptupan somer panibangyon tongot tahe nung ngahuhataho tutu naso huatusi halonga ngaddo akai salpu siya rohaku jala naso huboto uatangi homa naing au makatai adong do naing sukuno kutuho asaho pabotohon tuau nungan yan dibege pinggolhon lingona taringot tuho alayang gonuaing nunga dohot matakku marnidaho dibaini jorama au jala husol soli dagikku huddul di bagasan orbuk dohot sirabun di masa Huria nahina holongan di bagasan gorni tuhata Tuhan Yesus di pesta puncak ni bulan musik diakoni huriata buhut minggutta sadario di jure bataro hita maka porseai babua guru dokni debatado salu hamunak kamang dohot tamu inang lumobi di tahun okumene HKBP 2024 jala tapes tahun marhite-hite minggu musik di bagas sebulanon namang gobarhon oikumene marhite-hite akka bulan musikon nungata pahihut-ihut manang napiga-piga budaya dalata mamuji gorni Jahuba minggu pertama nuansa Sunda nuansa Jawa minggu kedua nuansa Toraja minggu ketiga na dari minggui jala sonari nuansa Batak ibana diba didesain minggu tau merhitiaka ulos nangakainat tapi sikop mamake ulos ala tahaporsiai doho do budaya tai naung disirai debata marhite-hite hatana songon nahudok manang 3 minggu na salpu out sura dipilit debata ama Tuhan Yesusi tubu di tau tuba ay bebas do ibana mamilit boido di Palestina ipilit ibana alay bodo tong di tau tuba persea do hita
Tuhan ta Yesusi tonggo mamakke ulus songon nata pakyon. Jala mungkin si panganon na petonggo saksang. Out surah sorang imana di tautuba. Jala out surah sorang Tuhan ta Yesus di tautuba. Marparau sian ajibata tu samosir duibana. Dang holad di Galilea. Ala bebas do tuhatay mamilit. Di dia ibana sorang. Alaya lagudang marzuta maribu marzuta do budaya nadong di pertibion. Dipilih tiba nama dunia Timur Tengah kuno imana di Palestina. Lapatan na hamunak kadamang do dainang dibongoti Tuhan Yesus dotong budaya tay. Dibongoti Tuhan Yesus do culture na adong di tonga-tonga tabi. Perhitian na laho manopot tita do paluhaw kita. Siyan gonggoman ni dosa dohot hamaguan. Alanido do pak minggu berturut-turut marhite marturia do seksi seding ni huriata disengajo marhite-hite budaya nadong di tonga-tonga di bangsota asadu muna tinebak ni taun oikumene gabe sada hasadao kita dohot namaragam budayata masih haholonga kita dohot budaya Toraja, budaya Sunda, budaya Jawa atau mungkin nanti ke budaya yang lain. Alai mazolo mang napiga-piga sikap ni budaya nabuhi hita marsaur di bagasan hata ni debata. Sada do padamuhon budaya tay imahata ni tuhata na pelbahon. Hamunak kadamang di jo bulan musikodo tok tonga samartangi yang jalamare edde na tutusi tutu hita. Asa gabe edde na mangulu ngulut taon. Jadi dada holan edde marhite solmisasi do re mi fa sol la si do nanang dohnon na marhite edde alai saluhu na ngulut taon sa sitonga edde doi. Muluadong zolman na marparbahena na dinggan ima edde na. Muluadong zolman na berzu rohana marale-ale ima edena. Muluadong zolma na berzu mardiakunia tu penjara ima edena. Muluadong zolma na berzu manopot akka nasopot somarama somarina ima edena secara operasional. Asingi edena ruar siapa mengetaon marhite kur, marhite edde solmisasi, marhite trio misalna marhite solo doho lan akka naasi. Di bagasa pamujio do pakyota edei. Dang gabi pakkeon edei laho mangulahon ulaon naso suman. Di hutanami huingo do muladong na melekan melekanon ima marpugu makka ama bisa ada jabu na baru sorang yanakonna tujuanna ima laho madungui atik beharo sibulisi mabay marnipi inatai na baru manubuho danahi secara tidak sadar gabe dipisah anong poso-poso ilas mati. Jadi dok may madungui. Alai jod do nang akamaon tolebah asa unang murup kita asa madungui hita buhu mata pasang kartui. Jadi mulai manasida mar kartu. Jala asa badia perkartuonon mulai matong musai maret denasida. Jadi unang hirana edde gas-gas manang edde duniawi
tong ma dilegitimasi perkartuonon merhite-hite ede nang bumalut cangak ke laut buang inna rupani hola Yesus dodong aku pas bergabung metok sudine alayang go di konfesita ditulu hal do pakeon ede dohot puji-pujian dohot tanyang parzolo marede hita marhite-hite puji-pujian paduahon marede ede hita di bagasan tangiang manang patoluhon marede ede hita di tikitar sosak pakilala atta manang didodoni pangagoni por tibio dinatuluido didok ede honota ede nauli dohotak katanyakta do lan akkana purian itu hatta marhite-hite bulan musikon memang diarah dorohata satu kijotu HKBP secara khusus nang zo di Goari HKBP sebagai the singing church gereja yang bernyanyi ausura sosumappe jamitani padita sa mimbaron alai molo tabo nakaning edani kurni gading rayai nunga so denggap tahu jamitan ni paditai anggodunggu hubigi nakaning kurni gading rayai ngasuang behu ilala iban na malo maredya hamwa kamang hamwa kainang ikor rajuma muna do hamuna marzamita parzuluzi di ilmu homileti didokon pendengar yang pertama terhadap orang yang menyanyikan nyanyiannya ialah orang yang bernyanyi itu. Jaidak tu zolma parzulu edeita edehon alai tu hita sadir. Pendengar, pelaku yang pertama orang yang bernyanyi ialah orang yang bernyanyi itu sendiri. Ida hamu majo dampak nga ubanda pola marbulat dia bulan musik kita. Out sura so dipiltik si Daud hasapi ditiki ro sibulisi tu Raja Saul terus nama sibulisi non Raja Saul. Ternyata musik itu mengusir iblis, mengusir setan. Jaya behadok sian hami amaon na sibulison hamwak kainang itor maret diam. Yesoi Roma kainata tupungan ina. Molo sayolo sibulison akamat tadi di jeu. Aidung dipiltik si Dauti hasapina na pangari masokkian si Saulon gabe labok roha. Agari marhalle tiba nazulu doh mertadang tujabu puduman anak boru akan jabu puduman do di Goari yang boy hutarta marpungu man disiaka anak boru nang marbadahiap pen anak boru di jabu puduman naon ale melodung rosi doli piltik gitarrai gitarhohob bonasida taro iban musik itu mengusir iblis, mengusir setan. Dohok rohana sibolison merhite-hite akka ede. Hamunak kadamang dohok dainang musik juga mengurangi rasa sakit. Ninak kanabisuk molo haci dihilala akaina tumubuhon poso-posona alan wengope molo laho tubu-tubuan akaina itor di jadwal asa itor operasi sesar alayang go ditiki nasa sitonga daong sakit bersalin inatai lau tumubuho poso-poso haci diae songon na tersura di bibeli dina diuhum debata siadam dohok si Hawa diuhum maboru-borui haci mataonommu lau tumubuhon anak komu. Alaya dong bopo dasian halak zahudi na mardok murado mangubati
ina nahatsit tumubuhon poso-posona maredde iban. Ya kainat tanwa yang nang dibasa-basa debata merdeng pamatang asirohan itu hatta ringgas-ringgas samu maredde ditiok do siubernai asa gabe memicu anak nabisuk akanak napister nang akayanakon akub ni pudas yan natoras mamuka siap bertia DP aka dan daki. Ada nggak sepatah sukun-sukun, kenapa orang-orang Yahudi pintar-pintar? Tapi mereka sering menjawab, seorang ibu Yahudi, dia bernyanyi sambil memasak. Dia bernyanyi sambil menyapu rumah. Dia bernyanyi sambil memberikan baju untuk suaminya. Akang anak konda pena bisu jada pistar-pistar. Masa do di Bibel tai masa. Ditiki Rosi Maria madapoto si Elizabeth ahamai dokon si Maria pinasupa sumaho marhite-hite goarni Tuhani maredet di bana. Ahana masa di Elizabeth doho poso-poso imang gujal. Iboto kamat tanda pinat tanda lapatan ni namang gujalon. Di bortian ni umakni si Elizabeth depe si Johannes Padidi alai di naro si Maria mardonga puji-pujian mendok tabi madiho Elizabeth bayi dalam kandungan pun seolah-olah melonjak sukacita mengetahui ada berkat yang datang lewat Maria yang mencapaikan puji-pujian kepada Tuhan agar Elizabeth diberkati oleh Tuhan. Dan sembarang marede, dan sembarang merbula musik kapehita, dohot tamu kapalayan dia kapalayan musik. Alai musikon betul-betul membuang, mengusir rasa-rasa benci, mengusir yang kesetanan, bahkan mengusir rasa sakit dalam kehidupan kita. Alai konna parzolo na mangedehoni mangedehon, mangulahon nanyedehon. Molo so diulahon masa masongon dakon na dihutatai nadila parede. Molo so adong korelasi hubungan ni namarede do ngulu ni jolma namarede idok may nadila aka parede. Nah hamuak kadamang do dainang hari dokon andar Ismail songonon. We praise the Lord not only with our melody strings, but we praise the Lord with our melody's heart. Dada holam melodi ni musikibe, musik ni hita akan nabrosea. Alai rohat taon naman nagabi melodi na baru. Hati kita, jiwa kita, perangai kita, perbuatan kita menjadi melodi-melodi yang baru di tengah-tengah kehidupan kita. Hamunak kadamang doho dainang dibahini do diturpuk tol di dokon naking jolo di ayat sada doho 2. Guru dokni debatado luhutna edehonot tama guru dok ni debatado saluhutna. Alai zamoti tak kadamang do deinang nang pedok kondison guru dok ni debatado saluhutna. Dada nama dok sudah ngulutaon dang marguna dang merlapatan atau yang sering disebut dengan predestinasi. Buasa tadok songoni ala manusia istimewa do zolmai di toppa debata. Tuhan mencipta manusia sebagai mitra atau sebagai mitra kerja yang sepadan dengan kehendak Tuhan.
nang peihok edehonota guru di debatado saluhuna alaidang nama dokon gawe robot mahita zolmau. Atau kita menjadi mesin yang mati, bukan. Alai zolmana mangulu napinakke di parar debata mangulahon akka ulaon. Ibado nuengon horai do diba akan naposotai mangedehon akka ede naso teologis kontenna. Tanya ada lagu sekarang menyanyikan suka-sukamu Tuhan. Suka Tuhan. Itu memang betul, tetapi kalau diabaikan kita manusia ini sebagai mitra, itu menjadi salah. Karena manusia itu bukan robot, manusia itu adalah makhluk yang istimewa di hadapan Tuhan. Dan apalah Alkitabiah lagu ini. Anak-anak muda ini menjadi sebuah perhatian. Tidak semua juga lagu menolong, menopang, memotivasi kita menyanyikan, memaknai Tuhan dengan benar. Dunia dong manusia lagu napaduahon dan lagu rohani, alai memang sedikit berbau lagu rohana, misalnya Jamila. Oh, Jamila. Bitak pilim Boruni Pandita anak ni kan. Ini juga untuk anak-anak muda akhir-akhir ini saya larang untuk dinyanyikan, apalagi di pesta-pesta gereja. Sebab itu melegitimasi pernikahan beda agama. Dan saya memang keberatan kenapa pula harus pendeta yang dipakai di situ. Mudah-mudahan madang-adong syak kami bah naso setia di haborsion mulutung adong perupan istangnya konota surupat tamai. Tapi itu melegitimasi seolah-olah pernikahan beda agama itu lazim dan normal. Tapi di hadapan Tuhan bukan. Mungkin dalam kehidupan modern, dalam digital itu sudah dianggap lazim, tapi bagi orang beriman, terutama anak-anak muda, Tuhan menghendaki seperti Joshua, "Au doh dong aku sajabu, ikut Jehovah do oluan." Maka kamu anak-anak muda memiliki daya kritis memilih lagu pujian juga, mana yang sepadan dengan Tuhan, mana yang hanya mengenakan telinga, tetapi sadar atau tidak telah membelokkan iman kita. Tidak sesuai lagi dengan kehendak Allah. Isiamu sonak yang kana bulung. Molo marpesta Rawamangun dak pola be pagi do muna edde Jamilai. Ngasai be. Ngelewat tikini. Memaknai juga selalu seolah-olah dihidup-hidupkan bahwa itu bisa lazim, padahal backgroundnya tidak cocok bagi kita anak-anak Tuhan yang percaya kepada guru dok ni debatado saluhutna hamwak kadamang dison alai molota hapersiai pe guru dok ni debatado songo dia mahita menyikapi naking tapamana mojo di epistel sahalak namar sait mapitung sian hatutubuna isi guarra tay naking si Bartimeuson dang marnida anggomata ni perdagingonna. Alai ala takas ibana manangihon hata ni debata diboto ibana do na ro Jesus naneng ro mamulus madaboto ni ibana gabi manadda ibana. Jai nangpe dang ukap mata ni perdagingonna marnida Tuhan Yesus alai marnida do yang go mata ni haporsion. Sebaliknya si Job diturpukta bidu 42 on dibege dong hatai
di ida do marhita si malolonga alai dang si kop panangi hononna di hatani debata. Dai hirana masih padusa manuangon masih pasikopan turpu evangelium dohot epistolon. Job mernida alai hurang manangihon hatani debata. Ditiki masa parsorio tuibana. Sebaliknya Bartimeus dang mernida si malolonga alai menada duibana di suara ni debata. Dia manang donon natu hita kamang inang ikut pada umutan na dua turpuhon. Molo tahapor siay do sa guru di debata do sa luhutna ikut dohok do matata mernida jala ikut dohok do si parayota tumangihon hata ni debata asa tung takasi ta manada asi diroha dohok dengan bahasa ni debata. Hamunak kadamang dohot dainang mula majo muse tu bulan musikon. Naso jadi akaparede makusor puji-pujian na tu debata gabi puji-pujian tu dirina. Jalai matang tangan dihita nama redde termasuk dohot dirijen apalagi Sulu nuengod dalam gudang moru edde Sulu di huriate anggo di huta molo tunga pala adong sada ina tunga pala malo ibana marsulu dirijen ibana ikut saya piliton do edde nadong Sulu naon asa terus menonjoli mana saya menonjoli ibana. Jala molo maret de marpungwa kaina misalnya terus do terlebat ulau niong. Alai do ibana dang sau tanno ni maret de molo soroau. Jena jo ta dodongan na terteka batin di bainom. Ala molo dipitang dongan naon muruk ibana nor rupani hasi rohana dang ro dak sau maret de. Jena jota do na mengkekan rohan ya kajol mana Sulu. Ala itu tudang di rawa mangunoni. Di hutan nami di adong akana. Akana diri jepe bodo sifata tergoda mangedehon ede puji-pujian laho makusor hasangapo tutuhani puji-pujian tutuhani gabi marhusor tu ibana. Tarik mana mah tono buti 5 menit hola manarikon HP tonggo sukut rongan nai ngacocok metibohu inna HP ngai pakai kuci karputala alai tong disukut apas metibohu liling dugi duksa imana jabu pah bagaimana tadi kau lihat penampilanku mantap bo. Mula lang do amate mantap suatu suilo panundahan. Ujungnya teridok kebah mantap. Apa itu badang apala? Ala marhusor ma puji-pujian napatu tu debata gawe marhusor tu dirina sadir. Jadi bulan musikon menugi kita asa betul-betul kita bermusik demi kemuliaan Tuhan. Dada gaibe tulo moni rohat. Dungi sudah kana marede na markor na marmusik takas matong mardame. Di baga sa pungwani asa gaibe jamita. Baik kau mazo molo misalla dong anggota ni ina Naomi nak tinatabu edde naon. Tuan do dangalok kalahon nang gusa da berbeda. Alaya suga yang sa kalahon berbeda. Behaman yang Tuhan yang memereng sebenua gijang mebegi edeni kalai. Hape si air ni edei merdame musai mahamu inna rupan. Au seminarik gue pengalaman di huta dame. Ulaki majolo muluh barita honon tiki depurus DR huta uruk. Lahu patu paho dung merdami HKBP do GKPI adong go na se parpuru petong na sayolo martokar-tokar
Ima HKBP doh GKP nadi sa ini puta. Ala tiki Roma rekonsiliasi amat jar hutaulu doi purus ni GKP asa sikop unang beadong na mertokar. Ala si pata mulo latihan punguan amani HKBP alay julunat tong GKP asinggo edena pasu-pasuma puriam HKBP dang pola dohot GKP ya Roma per GKP masa 01 minimal 1 gabi marede mamusena sida dilapo dunia non dangi pasu-pasuma puriam GKPI dang pola dohot HKBP isi mauluan itu hatta siya gijang. Itulah doa yang memupuk kebencian, bernyanyi tapi memupuk kebencian. Tuhan tidak menghendaki itu di dalam kehidupan kita. Alain nomor musikoni kotonggo gabe meruntuhkan segala tembok-tembok pemisah. Dia mah tembok-tembok pemisahon ditiki marporang bangsa Israel tu tembok Yerusalem idok nasida haliangi hamuma benteng Jericho pituhal. Tungi mar tarompek ma bangsoi rubuh ma doho tembok ni Yerusalem. Lapatan na maredes itu tu di jolon debata ikon abolokonota do akadorpi-dorpi parholangan termasuk dihitah kana marede asa gaibe pasu-pasu nang edetai ditongani na bumaliang kita dike marede edetong si Paulus di penjara mana masa isi marputora ma dohot hadangi penjara sampai mebiar kepala penjara madohonokku walusu tu idukna alairo si Paulus ma unang ho mebiar ala debatalo na mangulahoni ubahen tulus saluh na sude dia blokon aka dorpi-dorpi para kolam. Hamu akadamang dohot day ng guru di debatado sa luhu na. Tabuka mo joed detas tokin nomor 210 elu. Sa juga tim media 298 ikihubuka edeo mula masa pesta-pesta si songonon idok nasida ay basa idok peditay edehonot kan eden na mati donin na hape sa sitonga anggo di julu dang edeni na mati ede pangapuliyod dong ala mula dong pesahita boban na do natalam sonanya dopan si Jopon nataha persyai guru di debatado saluhutna 2 Syawal ayat 2 di labung mi o Yesus ki sumuru do nagauri ai guru do mudo sude Dalai matemani minggu tahun, ai guru dok mudo sude, galubang nang alugupe, sipo enak sip, asal mau lebih bana mangulaun hatani debat. Sonang donang rohaki, dung ho hutada, o Yesus uhaki, ima edeta. Ima musik sehari-hari
mangedehon guru dok mudo Tuhan saluhuna alai pakke maahu laho manguloi ho asa sude na adong diau manang nasahit mang naboban do lan akan nasing diatur debata ditopa debata mabah na duminggan khobartu lomoni roha tauji majolo mangedehon ayat 2. Di lambung bumi, oh Yesus, sumurut nagari, ay guru dok muda seni, galung bana alugumi, laksanang do nang rohani, dumho Yesus Pasu-pasu Tuhan ma musik ta di pelayanan musik gawe dohok mahamu tangan itu hatta mga bolok ko nakarohana simbolison di gereja tahun nate mabolok ko nakasahit tarapul sudia kamat tainata marhite-hite musik ni huriata alai hita pe taha persyai guru do ni debatado saluhuna dungi taloas mai di topa debata ngulu tahun jala ima edeta ima musikta aku ni edde merhite pamangan alai nguluta parangeta menjadi melodi hati yang baru dalam hidup kita martang yang peta mau lihat jala puji-puji amarohana ami di hoali Tuhan nang mamakulingi hami merhite-hite hatam sederion babua guru dok mudo saluhuna nadong diam alai nang pe guru dok mu saluhuna li Tuhan dada nama dokon gabi patung mahami manang gabi robo mahami alai dipakai hodo hami gabi dongammu saulaun patulus sosakakmu di tonga-tonga ni hasyanganon di bahini AHP ulaun nami ganup AHP nahupatu pahami ganu pari AHP jabatan manang napangka nadong dia barang nami ganup ima edde na mangulu edde na operasional molo hulahu kami sa denggan na molo tungso sudepe hami malo maredde markur marsulu alai dang hurang argana edde nami merhite-hite ulau nami si ganupari molo hulau kami sa dekat-dekat ima dalan nami Tuhan mangalap gugun na baru siyako songon si Job nasanga manarita ibana tutuhani di na dirajumi ibana so marsala ibana alai dunggabe takas manangi ibana di hata ni Tuhani gabe marnida ma nang simalolong na babua sa guru di debatado saluhuna sahi na isa diri pe sa guru di debatado ay naing pakyon na ro hasation na mamulus para sa hito ni gabi zamita na mangulu tuak kazolma na asi. Alani mo lo tungadong pesipata Tuhan parsorion na huwado pihami manang nasahit manang nabuban na huwado pihami secara pribadi keluarga nang dia kaulaon tugu-tugu hami
unang gabi jol mana mura-mura manarita hami disi. Ai rumikko do parsauran na rosu situtudo hoto. Sian akka alus taringot tuaka parsorion nam. Mauliate madiho Tuhan. Saibahen nang bidok si malolong ngami. Tare si parion nami. Asa songo si Bartimeusi. Nang pesipata dang mernida si malolong ngami. Alay mernida ma yanggo. Hati-hati nami dohot haporsion nami. Jala songo si Job nang pe dimulanay takas mernida ibana. Alaya lahurang tumakas panangi honon na dihatan debata. Gabi made budu ibana tu panari taon. Ulinay Tuhan molo sadaha-sadaon. Barita ni si Bartimeus. Dohok barita ni si Job. Gabi si kop hami mernida. Marhite mata ni haporsion nami. Sikop nang panangihonon nami dihatam. Gabi malua mahami songo si Job siyan nasa parsorion na. Jala songo si Bartimeusi malum doh sahik na di nasa tok kini. Marhite-hite haporsion. Akaima Tuhan gabi musik na baru. Melodi na baru. Lumobi di bulan musik HKBP Rawamangun di bagas tikyon. Nang hubatu pahami musik secara okumenis kidung Nusantara di bagas bulanon songon na mewakili etnis Jawa, etnis Sunda, etnis Toraja, dohot etnis Batak. Asa sudehami ruas nang perhalado ni huriam HKBP Rawamangun. Gabi lam inklusif. Maradopon akadongan nami nang pe sosa suku sa bahasa alay alasada do namangihot tami ima Kristusi lam takas mahami masih haholongan di tonga-tonga ni bangsa dohot negara berazaskan Pancasila dohot Bhinneka Tunggal Ika. Ali Tuhan saya pasu-pasu saluhut na akaparhubas musik di huriam HKBP Rawamangun. Asa unang met rohana di ulaon na marhubas songon ulaon marmusik. Alay tonggo na marzamita na sida marhite-hite na mga rede musik sa denggan-denggan na. Gabi mago akka rohana sibolison songo pamiltik ngi hasapi ni si Daud maradopon si Sauli. Marhite-hite musik gabe har-har akka dorpi-dorpi parholangan songon tarompet ni bangsa Israel makaliangi tembok Jerusalemi. Gabe mago akka nahacit nanihilalani akka ruas ni huriam songos sada ina na mangadupi sakit bersalin alay di namarede edde na sida gabe so di hilalabe na haciti ala ni edde na mangulu na ni eddehon. Ima Tuhan suaton turohani sude ruas ni pelayan musik di huriam HKBP Rawamangunon. Sia mamukada danak saha rodi na tua-tua. Asa melomorhat na sida sebagas na mangulahon-ulahon musik di huriaon. Sa jumulo borhak na sida di bagasat tangiang. Mangido asin roham. Mangido denggan di basam. Asa gabi pasu-pasu. Sudi akka musik na pinakena. Bayan apul-apul. Gugu na baru. Las ni roha. Di sudi ruas ni huriam. Na tumangihotsa. Asima rohamali Tuhan. Di bagasat tikyon huzuhok kami. Ruas ni huriam nang zumulo manadikon hamis yak kasyanganon. Dr. John ni Sinaga. Inang Sinta boru na 70. Apeo matahan tangamu naguk hapul-hapul dot huaswi tusudi pinoparni
amang doho inang nang zumulo modingi. Sa dibagasan apul-apul do gogo na siyan hoy na sida. Madalani ka ari-ari ni nguluna do pak zulo. Mardongaton asin roham doho dengkan basa. Mauliate di ho Tuhan. Di botoho roham sa luhu na nang rotu bagas zoromon. Doho na marminggu marhite live streaming. Tupa adong bedo buban si pikiran na sukot di bagas rohana sida gano. Asima rohamali Tuhan doho manasida pasu-pasu. Buat na hatsit sebagai rohana sida sebagai rohanami. Asa mula kami no sebagai zoromon marulupulup marlas ni roha sonang soharibu-ribu kami menguduti akka ari-ari ning ulunami. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus tangi homa tangi angkam. Amin. Marede mahita huhut pasahaton peliata. Tuhan
Ali debata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na lehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajao mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon mituhami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana dilehon mi, oniro di pamanaku, osado hutukuki, roni saruhun martaku, lupasahatiku, Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakor Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu toddim. Oh